mal lage pivek nangji la sineli tum APHRC pen ke labang so sarnong e rong piaphan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pi pen posi hasti ke PG po bang lage ni tum che kroi dun de la pen ni tum e condemn lo son ke APHRC tum lage kroi kre lage no pi alam lo lage athema democratic country ke la news Kipi reporter ba news atun journalist atun ge lage isianu jok poti pu democracy ke isianu jok lo la ta pu ange isianu jok si ka phalang hoji pu ge lage det ke do tekte det po crap ko lage la pu bom lo te la sineli tum la bange si kroi dun di la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo lage Bidyasing Engleng ba ani ke hang se che pet klang nang det le pc Bidyasing Engleng aning ki thina lang lo lage ame thang se claim dan der le ngom be hala ke claim ke karu sota chi pu et lo ni tum si claim pu et lo lage AI pu bom lage artificial intelligence pen si claim pu kali lo mangala mirdalin teron pi bodi alang li pu et lo ke ante lage alang li tum si claim pu lage alang li pen Bidyasing si claim pu et lo ke ante lage